Фарном бадзурӕд хорз адӕм. Национ телекомпани Осетия Ирыстоны эфиры нырӕй фӕстӕмӕ цӕудзӕн ног телепроект «Фӕзминаг кӕстӕртӕ», зӕгъгӕ. Амондзынӕн нӕй ӕз, Тедеты Индира. Нӕ программӕйы фыццаг архайӕг та у ӕрыгон педагог ӕмӕ дирижер, дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг Абойты Хетӕг. Абойты Хетӕджы ном Ирыстоны цӕрджытӕ базыдтой къорд азы размӕ. Уӕд уыдис Дзӕуджыхъӕуы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студент. Лӕппуйы курдиат ӕхсидӕн райдыдта фӕндырдзӕгъдджыты трио Амрана ӕмӕ дзы ӕвзонг дӕсны басгуыхт. Нӕ къорд хуынди Амран, ӕртӕ фӕндырдзӕгъдӕг уыдыстӕм. Ӕз, Хетӕг, ома Кокаты Вика. Разамонӕг та уыди Газацаты Алла. Райдыдтам аивӕдты училищейы архайын. Уыди нӕм тынг бирӕ концерттӕ, тынг бирӕ кӕдӕмдӕрты ацыдыстӕм, конкурсты архайдтам, фылдӕр дзы фыццаг бынӕттӕ райстам. Мӕ нӕ дарддӕры цардӕн Йосы къорд уыди нӕ сӕйрагдӕр бынат, нӕ сӕйрагдӕр фӕлтӕрдзинад кӕм райстам, уый. Мӕ фыццаг вӕййынц ӕмкусджытӕ, стӕй та свӕййынц куыд хиуӕттӕ, афтӕ. Йе Хетӕгимӕ дӕр афтӕ рауади. Хетӕг мӕнӕн у ме рдхорд, у фӕзминаг ӕрдхорд, фӕзминаг ӕмбал. Дард фӕндӕгтыл дӕр-иу арӕх уыдыстӕм иумӕ ӕмӕ ӕнӕхин, ӕмраст, кусаг ӕмӕ курдиатджын адӕймаг. Мӕнӕн та мӕ зӕрдыл ӕрцӕуы ахӕм цау. Хетӕг дыккаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд уыдыстӕм Ростовы консерваторийы вӕййы ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс адӕмон инструменты цӕгъдджытӕй. Жюрийы уӕнгтӕ дзы вӕййынц 12 алкӕцы хатт дӕр. Уыдон иууылдӕр сты ӕппӕтуӕрӕсейы консерваториты профессортӕ. Уый у тӕккӕ дӕр профессионалон конкурс нӕ куысты цы и, ахӕм. Мӕ уым Хетӕг куы ацагъта, уӕд уым ӕппындӕр къухӕмдзӕгъд нӕ вӕййы никӕмӕн. Ацагъта, цӕгъдӕг ма ацыди, къухӕмдзӕгъд нӕй. Мӕ Хетӕг куы ацагъта, ацагъта Иоганн Себастьяны бӕхы уацмыс, стӕй уыд Хаханты Дудары концерты фыццаг хай, ӕртыккаг та уыди тымбыл кафт. Мӕ куы ацагъта, уӕд жюрионтӕ сӕхӕдӕг къухӕмдзӕгъд кӕнын райдыдтой. Алы ныййарӕг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фӕбӕллы, цӕмӕй йӕ кӕстӕртӕ цӕуой хуыздӕрты ӕмрӕнхъ. Йӕ мады сусӕг фӕндтӕ Хетӕджы фидӕн баст уыд дохтыры дӕсныйадимӕ. Фыды зӕрдӕ та рухс кодта лӕппуйы сӕрӕндзинадӕй, техникӕимӕ куыд арӕхстджынӕй архайы, уымӕй. Хорз инженер-механик дзы рауайдзӕн, хъуыды кодта хинымӕры. Фӕлӕ лӕппуйӕ йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ цавӕрдӕр ӕнахуыр тых йӕ фӕдыл кодта аивады дунемӕ. Хъӕдгӕроны кӕцы уынджы цӕрӕм, уыцы уынг иуылдӕр зонынц Къобы сыхӕй. Тынг хорз адӕм дзы цӕры, тынг ӕнгом цӕрынц, кӕддӕриддӕр кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууынц ӕмӕ сывӕллӕттӕ уыцы сыхы сты тынг ӕнгом. Еры мах гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд-иу нӕ сыхы ис ахӕм бынат, кӕцы-иу сывӕллӕттӕ хъазыдысты. Ӕмӕ-иу уыцы бынаты нӕхицӕн скодтам сценӕ, сарӕзтам-иу кулисӕтӕ, хӕдзарӕй-иу рахастой алчидӕр цыдӕр уӕлӕдарӕс, рудзынгыл ауыгъд цы дзаумӕттӕ вӕййынц, уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ-иу скодтам нӕхицӕн стыр сценӕ, йӕ кулисӕтӕ ма-иу раст гом дӕр баистӕм, ӕмӕ-иу сӕ ӕхгӕнгӕ дӕр фӕстӕмӕ бакодтам, ахӕмтӕ дӕр-иу скодтам. Ӕмӕ-иу ӕвдыстам уым скъуыддзӕгтӕ. Райстам-иу чингуытӕ, худындзӕгтӕ ӕмӕ-иу чи нын режиссер уыди, ӕз актер уыдтӕн. Стӕй гыццыл куы сырӕзтӕн, уӕд та ма-иу режиссеры роль дӕр мӕхицӕн райстон. Чи ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдта, чи кафгӕ кодта, фӕндырӕй дӕр-иу ацагътам. Рымбырд-иу ис нӕхъӕн сых, суанг ма-иу иннӕ сыхтӕй дӕр фӕдзырдтам, адӕм-иу рымбырд сты. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, цы кусӕм, уый, уымӕн ӕмӕ-иу адӕмӕн удӕнцой цыдӕр хорздзинад кодтам, ӕмӕ-иу нӕхицӕй ныббуц стӕм. Афтӕ куы зӕгъон, ӕмӕ сценӕйы ад Абойты Хетӕг уыцы рӕстӕг банкъардта, уӕд уый гӕды ныхас уыдзӕн. Сабитӕ сӕхи цӕмӕй нӕ фӕирхӕфсынц. Ӕнӕнхъӕлӕджы, хъазгӕ-худгӕйӕ, Хетӕг райдыдта фӕндырӕй цӕгъдын дӕр. Ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, фӕндырӕй кӕй цӕгъддзӕн, уый, фӕлӕ нӕ Хъӕдгӕрон культурӕйы галуаны байгом кодтой фӕндырдзӕгъдджыты къорд ӕмӕ мын мӕ мад, мӕ фыд, мӕ хойы арвыстой уырдӕм ӕмӕ цалдӕр хатты ацыди, стӕй ӕз дӕр йемӕ ацыдтӕн. Йӕ фӕндыр ын чи хастаид, уый нӕ уыди, фӕндыр хӕдзарӕй цалынмӕ клубмӕты бахӕццӕ уай, ма зымӕгон уыди, уый дӕр ма хорз хъуыды кӕнын, мӕ-иу пакеты сӕвӕрдтам уыцы фӕндыр, мӕ-иу дыууӕйӕ фӕцӕйхастам, мӕ-иу кӕм-иу хаугӕ кодтам фӕндыримӕ, фӕлӕ кӕй зоны, хъӕуы фӕндыр сӕтгӕ дӕр-иу нӕ кодта. Казань нӕ хиуӕттӕй нӕ чидӕр балӕвар кодта. Мӕ афтӕ йемӕ цӕуын райдыдтон. Хӕдзармӕ та ӕрбацыдыстӕм, мӕ-иу мӕ хоз дӕр та ахуыр кодта, мӕ-иу нӕ уади. Ӕз та-иу хъуыстон, ахуыргӕнӕг цытӕ домы, уый. Мӕ-иу ӕз мӕхӕдӕг амонын райдыдтон. Стӕй мӕхиимӕ дӕр уый хорз кӕсын райдыдта, мӕ репетицитӕм кӕрӕй-кӕронмӕ бадтӕн, хъуыстон, ахуыргӕнӕг цытӕ дзуры, уый. Мӕ хӕдзармӕ куы рбацыдтӕн, уӕд-иу фӕндыр райстон ӕмӕ-иу мӕ хойы хӕдзармӕ хӕслӕвӕрдтӕ скодтон. Мӕ ахуыргӕнӕг дӕр бамбӕрста, цыдӕр курдиат мӕм ис ӕмӕ райдыдтон мӕхӕдӕг дӕр цӕуын. Реуазты Ларисӕ йӕ ном хуыйны. Стӕй та нӕм ног ахуыргӕнӕг ӕрцыдис, уый дӕр та Хъӕдгӕроны культурӕйы галуанмӕ Зембатты Заирӕ. Мӕ мын уый уже бауынаффӕ кодта, цӕмӕй профессионалон ахуыр райсон ӕмӕ арвыста Ӕрдоны музыкалон скъоламӕ. Ӕрдоны музыкалон скъола каст фӕдӕн. Хозыты Хадизӕты мӕ ахуыргӕнӕг уыдис. Кӕцыйӕн дӕн стыр бузныг. Уыцы рӕстӕджы фӕндыры цагъд афтӕ бирӕ бауарзтон ӕмӕ йе уӕд мӕхицӕн загътон, мӕ цард аивадимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый. Афтӕмӕй нӕ абоны хъайтар, хъӕдгӕройнаг лӕппу Абойты Хетӕг йӕхи барвӕндонӕй аивады уацары бакодта. Скъолайы фӕстӕ дарддӕр ахуырмӕ кӕдӕм цӕуон, зӕгъгӕ, ууыл бирӕ нӕ хъуыды кодта. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжмӕ. Фӕлӕ йӕ ныййарджыты зӕрдӕхудты дӕр нӕ бацыд. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, уый мӕхимӕ дӕр диссаг кӕсы, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг Хетӕг ахуыр кодта аивӕдты колледжы адӕмон инструментты хайады, стӕй Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы стоматологон факультеты. Сӕ дыууӕ дӕр каст фӕци сырх дипломтимӕ. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, сӕрӕны арт гуыппӕй судзы. Бирӕ адӕммӕ фӕфӕрсынц, зӕгъгӕ, медицинон академи каст фӕдӕ ӕмӕ цӕуылнӕ кусыс дохтырӕй, цӕмӕн ӕрмӕстдӕр аивады хабар цӕмӕн кӕныс. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, дохтырӕй кусгӕ нӕ кӕндзынӕн, ничи йӕ зоны, райсом цы уыдзӕн, уый. Ӕмӕ ӕз ӕй дыууӕ азы размӕ мын куы загътаиккой, зӕгъгӕ, мӕнӕ кусдзынӕ Гергиты Валерийы номыл колледжы, ӕмӕ ма оркестрӕй дирижер уыдзынӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕхудтаин ӕмӕ загътаин, ерыстӕ фӕдзурут, ахӕм, ахӕмӕн уӕвӕн нӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ цард афтӕ у, ӕмӕ иу специальностӕй дард нӕ ацӕудзӕн ӕмӕ бинонтӕ дӕ бон дарын нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕ алыхатт дӕр зыдтон ӕй, кӕй ахуыр кӕндзынӕн медицинон академийы дӕр ӕмӕ аивӕдты колледжы дӕр ӕмӕ стӕй та институты дӕр. Бирӕтӕ мӕм фӕфӕрсынц, фӕсмон нӕ кӕныс, нӕ ницӕуыл фӕсмон кӕнын, уымӕн ӕмӕ ӕз медицинон академийы цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райстон, ууыл хъуамӕ адӕймаг куыд фӕсмон кӕна. Музыкӕйы уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм цӕуынӕн та ма хъуыдис уӕлдӕр ахуырдзинад. Ӕмӕ колледж каст куы фӕдӕн, уӕд сфӕнд кодтон Цӕгат Кавказы аивӕдты институтмӕ ахуыр кӕнын. Налцыччы институт каст фӕдӕн рӕстӕгӕй раздӕр, уырыссагау экстерном кӕй хонынц, уый, ӕмӕ цыппӕрӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд райдыдтон кусын ахуыргӕнӕгӕй аивӕдты колледжы ӕмӕ йодӕй нырма 4 азы кусын ам. Хетӕгӕн йӕ удыхъӕд афтӕ у, ӕмӕ цы куыст райса, цы куыстыл куса, уый кӕны тынг лӕмбынӕг. Хъуамӕ йын хуыздӕрӕй хуыздӕр уа, ӕндӕр гӕнӕн ын нӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ йӕ куыст ахӕм дӕсны сси, мӕ йӕ абон сӕвӕрдтой сӕргълӕууӕгӕй адӕмон инструменты хайады. Мӕ афтӕ рауади, ӕмӕ нӕ зноны ахуырдзау абон у нӕ сӕргълӕууӕг. Уымӕй уӕлдай ма йын бабар кодтой тынг бӕрнон куыст. Афӕдз размӕ йӕ сӕвӕрдтой студенты оркестры дирижерӕй дӕр. Уый дӕр у тынг вазыгджын куыст нӕ колледжы, ӕмӕ уый дӕр хетӕг кӕны. Уый у мӕнӕн тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ бинонтӕн куыд вӕййы, бинонтӕ, дам, кӕстӕрӕй фидауынц, афтӕ мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ис, хетӕгӕй фидауы нӕ хайад. Нӕхӕдӕг ӕй бахъомыл кодтам ӕмӕ дзы тынг райгонд стӕм. Пам-пам-пам-пам. Ӕргом зӕгъгӕ, оркестримӕ кусынмӕ нӕ фӕндыдис. Афӕдзы рдӕг дӕр нӕма кусӕм. Ӕмӕ иу хатт ма, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзӕн, ничи зоны, райсом цы уыдзӕнис адӕймагимӕ ӕмӕ кӕцырдӕм ӕй цард акӕндзӕн, уый. Мӕ афтӕ рауадис, ӕмӕ оркестры чи йӕ сӕргълӕууӕг чи уыдаид, уый нӕ уыдис. Ӕмӕ мын аивӕдты колледжы директор бауынаффӕ кодта, зӕгъгӕ, дӕу йеддӕмӕ уыцы куыст ничи бакӕндзӕн, зӕгъгӕ. Бирӕ нӕ фӕкодтон, нӕ мӕ фӕнды. Ахуыргӕнгӕйӕ дӕр училищейы куы ахуыр кодтон, уӕд нӕм уыдис предмет дирижирование, зӕгъгӕ. Ме никуы уарзтон. Кӕд мӕ сырх диплом райстон, уӕддӕр мын дирижирование цыппар оценкӕ вӕрди мӕ дипломы. Кусын райдыдтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у. Тынг бӕлвырд куыст дзы цӕуы. Сывӕллӕттимӕ тынг зын кусӕн у. Мӕнмӕ алкӕмӕн дӕр дзы хъӕуы ссарын йӕхи зындзинӕдтӕ, йӕхи хорздзинӕдтӕ раиртасын фӕхъӕуы. Сывӕллӕтты асайӕн нӕй. Дӕхи ӕнӕхъӕнӕй куы нӕ дӕттай дӕ куыстӕн, уӕд дзы ницы пайда скӕндзынӕ. Нӕ дӕхицӕн, нӕ оркестрӕн. Раз, два, три, четыре, раз. Считаем все вместе. Афӕдзырдӕг кусӕм, ис нӕм тынг хорз иллюстратортӕ, тынг хорз солисттӕ нӕ оркестры. Ӕмӕ мӕй размӕ нӕм ӕрцыдысты Ростовы консерваторийӕ дыууӕ профессоры, кӕцытӕ хъуыстой нӕ оркестрмӕ. Цыдис ахӕм конкурс аивӕдты колледжты хсӕн, кӕцыйы архайдтой ӕрмӕстдӕр оркестртӕ. Ӕмӕ мах оркестр дӕр архайдта уыцы конкурсы, афтӕ рауадис, ӕмӕ нӕ оркестр райста фыццаг бынат. Мӕ ноджы уыцы конкурсы мидӕг уыдис иу конкурс, кӕцыйы хъуамӕ дирижертӕ скодтаиккой аранжировкӕ кӕй хонынц, ахӕм. Ӕз дӕр скодтон аранжировкӕ Камиль Сен-Санс «Карнавал животных», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы аранжировкӕ дӕр бацахста фыццаг бынат. Мӕнӕн саккаг кодтой дыууӕ фыццаг бынаты. Нӕ оркестры историйы ахӕм никӕмӕ уыди, цӕмӕй уыцы конкурсы фыццаг бынат бацахсӕм. Иу хатт ма сын се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Абойты Хетӕг ӕцӕг ирон, ӕцӕг уӕздан, ӕцӕг ӕгъдауджын ӕмӕ йӕ туджы ирондзинад кӕмӕн ис, фыццаджыдӕр ахӕм адӕймаг. Хери ахӕм адӕймаг аивады куыст кӕнын куы райдайы, уӕд уӕлдай ӕхсызгон мӕнӕн уый вӕййы, ӕмӕ цыфӕнды хъуыддаджы мидӕг дӕр куы ныллӕууа, куыд аивады кусӕг, аивад парахат хъуыддаг у ӕмӕ дзы бирӕ фӕзилӕнтӕ ис, нӕ? Ерион кӕцыфӕндымӕ дӕр куы февнала, уӕддӕр йӕ алы къухайст, йӕ алы ӕнгуылдзы фезмӕлд, йӕ алы ӕрфыджы фезмӕлд, йӕ алы къахӕвӕрд, йӕ алы хъуыды кӕддӕриддӕр уыдзӕнис ирондзинадимӕ баст. Уый уыд тынг ахсджиаг хабар, тӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ цыфӕнды ирон адӕймагӕн дӕр. У курдиатджын адӕймаг алцӕмӕй дӕр. Мӕнӕ мӕхӕдӕг цы уацмыстӕ ныффыстон ӕмӕ цы цӕгъдтытыл бакуыстон, адӕмон цӕгъдтытӕ, уыдон, дам, чиныджы рауадзӕм, зӕгъгӕ, ахӕм хорз хъуыды сӕм фӕзындис Хетӕгмӕ ӕмӕ йемӕ уӕртӕ цы Гӕздӕнты Ленӕ кусы, уым ахуыргӕнӕгӕй аивӕдты колледжы, уымӕ. Ӕмӕ, дам, нӕ фӕнды тынг, цӕмӕй дӕ уацмыстӕй чиныг рауадзӕм, зӕгъгӕ. Дыууӕ нал загътон, зӕн цӕуыннӕ, уый хорз хъуыды у. Уадз ӕмӕ кӕд уыцы уацмыстӕй дӕр искӕмӕн йӕ бон исты пайдадзинад равдисын у, кӕд йӕ бон искӕмӕн уыцы уацмысты фӕрцы ирон фӕндырдзагъд, ирон зарӕг, ирон мелоди искӕм равдисын у, уӕд цӕуыннӕ. Йемӕ райдыдтам кусын. Мелодитӕ иууылдӕр хъуыдис нотӕтыл ӕрвӕрын, мӕ уый ӕнцон нӕу. Уый у адӕймаг хъуамӕ алы цыдӕр гыццыл мурмӕ дӕр хъуамӕ цӕстӕнгас ӕрхӕсса. Ӕндӕра дзы цыдӕр ферох кӕнӕн уыдзӕнис, мӕ афтӕмӕй мыхуыры рацӕудзысты, ӕмӕ уыйадыл зӕрдӕхсаинаг хабар уыдзӕнис иудзырдӕй. Емӕ нӕ зӕгъын, ӕппын цалынмӕ мӕнӕ куыст нӕ фестӕм алы изӕр дӕр, уӕдмӕты йӕ хъуыды, йӕ цыргъзонд ӕмӕ йӕ цымыдисаг цӕстӕнгас фӕстӕ сӕ никуы фӕкодта иудзырдӕй. Афтӕ хоййас зӕрдиагӕй йыл фӕкуыста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дзы дӕн стыр бузныг, ӕз дзы дӕн сӕрыстыр. Уӕлдайдӕр ма нӕхи Ӕрдоны районӕй дӕр у, уый дӕр мын у ӕхсызгон. Алцӕмӕй дӕр у ӕхсызгон адӕймаг. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ Ирыстоны ахӕм кӕстӕртӕ фылдӕр уӕд. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы трио «Алания» нырма ӕрыгон къорд у, равзӕрд ӕртӕ азы размӕ. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ссис бирӕ ахадгӕ конкурсты ӕмӕ фестивальты лауреат Темыраты Нинӕ, Джиоты Анжелӕ ӕмӕ Тедеты Азӕмӕт. Ацы фӕзминаг кӕстӕртӕ зонынц сӕ царды нысан ӕмӕ ӕнӕзивӕгӕй цӕуынц аивады бӕрзӕндтӕм. Трио «Алани»-йы артистты дӕр иумӕ ӕрбамбырд кодта ӕмӕ сын разамынд дӕтты нӕ абоны хъайтар Абойты Хетӕг. Трио «Алани» мӕ бон афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ йе ахуыргӕнӕгӕн йӕ фылдӕр амонд цы у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕм курдиатджын фӕсивӕд мӕ курдиатджын студенттӕ куы ахуыр кӕной, мӕнӕ Тедеты Азӕмӕт, Темыраты Нинӕ ӕмӕ Джиоты Анжелӕ куыд сты, семӕ кусын у адӕймагӕн ӕрмӕстдӕр удӕнцой. Семӕ бирӕ цыдӕртӕ мӕхӕдӕг базыдтон, бирӕ цыдӕртӕ скодтам ног переложенитӕ кӕй хонынц, ахӕм уацмыстӕ. Семӕ бирӕ гастрольты фӕрацбац кодтам, Европӕйы дӕр уыдыстӕм, дельфийаг хъӕзтыты дӕр бацахстам бынат. Уӕрӕсейы конкурсты ӕмӕ фестивальты кой се ппӕты кой нӕ кӕндзынӕн, уымӕ уыдысты тынг-тынг бирӕ. Ацы аз сты цыппӕрӕм курс ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр мӕйы фӕстӕ уже нӕ колледж фӕуыдзысты. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ацы къорд ма фехӕла ӕмӕ мӕн ацы цыппар азы ам цы зонындзинӕдтӕ базыдтой, цӕмӕй уый сӕ царды фӕндагы семӕ кӕддӕриддӕр уа ӕмӕ макуы ферох кӕной, кӕм ахуыр кодтой, уыцы колледжы ном. Ахуыргӕнӕгӕй кусын куы райдыдта, уӕдӕй абоны онг йӕ иу фембӕлдӕй нын нӕ иннӕ фембӕлдмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм кӕсын ӕмӕ сын уынын сӕ курдиат, мӕнӕ уардиау афтӕ райхӕлын кӕны. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ сӕ ноджы цыдӕр дзӕбӕхдӕртыл ахуыр кӕны, ома ахӕм хуызы дӕр йӕхи курдиатджынӕй равдыста. Ӕрмӕст уый ӕмӕ йӕ ӕртӕ ахуыргӕнинаджы трио Алания читӕ сты, Нинӕ, Анжела ӕмӕ Азӕмӕт, уыдоны ахӕм къӕпхӕнмӕ схизын кодта ӕмӕ сын тынг зӕрдиагӕй уӕртӕ Маринаг театр сӕ сценӕ бабар кодтой. Табуафси, кӕм уӕ концерт равдисут, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у бӕрзонд ӕвдисӕн. Гӕнӕн ис мӕ бирӕты фӕндид уыцы сценӕйыл сӕ аивад равдисын, сӕ курдиат равдисын, фӕлӕ се ппӕттӕм уыйас хорз нӕ хауы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый тыххӕй хъуамӕ ӕцӕгӕйдӕр уай курдиатджын, куыстуарзон ӕмӕ аивады фӕрцы дӕ бон адӕмӕн хъуамӕ исты ӕнкъарӕнтӕ фехъусын кӕнын уа. Ӕндӕра хылымылы цӕгъдтытӕ бирӕ чидӕртӕ зоны, фӕлӕ цӕмӕй дӕ хъуыды, дӕ цагъды арф хъуыды ӕвӕрд уа, уымӕй уӕлдай ма цӕмӕй уыцы хъуыды дӕ бон искӕмӕн дӕр бамбарын хъом уай, уый тыххӕй та хъӕуы бирӕ рӕстӕг, бирӕ курдиат ӕмӕ цы куыст кӕныс, уымӕ стыр уарзондзинад. Уыцы концерт Абойты Хетӕгӕн ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты дӕсныдзинадӕн ӕцӕгӕйдӕр хуымӕтӕджы фӕлварӕн нӕ уыдис. Сӕхи йӕм цӕттӕ кодтой цалдӕр мӕйы. Раст-иу ӕмбисӕхсӕвмӕ дӕр баззадысты колледжы репетици кӕнгӕйӕ. Афтӕмӕй ралӕууыд дыууын дыккӕгӕм май. Уыцы бон Мариинаг театры филиалы къух бакӕнӕн нӕ уыди. Аивадуарзджытӕ федтой диссаджы музыкалон изӕр. Ӕлборты Феликс, Кокойты Тӕтӕрхъан, Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Дзуццаты Сосланы мелодитӕй хъауджыдӕр ма трио Алани фӕндырдзӕгъдджытӕ акодтой Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнты номдзыддӕр композиторты уацмыстӕ. Адӕм дисы бафтыдысты, не взонг артисттӕ дунеон классикӕ ирон фӕндырыл куыд аив цӕгъдынц, уымӕй. Концерты архайдтой аивӕдты колледжы скрипачтӕ дӕр. Скрипкӕ ӕмӕ фӕндыры ӕмцӕдисӕй та равзӕры, абарӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм диссаджы зӕлтӕ. Уый банкъардтой залы уӕвӕг адӕм дӕр ӕмӕ-иу тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй не взонг артисттӕ сӕ уӕлныхты систой. Уыцы ӕнтыстджын концерт Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы историйы ӕнӕмӕнг баззайдзӕн. Уӕдӕ ма Абойты Хетӕг ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты кой дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фехъусдзыстӕм. Уырны мӕ. Нӕ фыдӕлтӕ-иу сӕ кӕстӕртӕм фӕдзӕхстой, хуыздӕрты фӕзмут, зӕгъгӕ. Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй нӕ Ирыстоны фылдӕр уа бафӕзмыны аккаг фӕсивӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ абоны программӕйы архайӕг Абойты Хетӕг дӕр уыдонӕй у.